السلام عليكم les gens، صباح الخير عليكم. Bon، جيت vite fait هكاك باش برك pour vous passer et pour vous souhaiter une bonne année 2008, plein d'amour, plein d'argent, de santé surtout, la santé. Très important, j'insiste على la santé. Pour la santé يكون كلش والعقل تاني. Donc voilà, j'espère que vous allez bien. Bon, désolé pour le retard. هذا وين قعدت شويه باش نبعث لكم هاد la vidéo. Et puis voilà quoi, donc je vais pas trop tarder, j'espère que vous allez bien, راكم هاتيك. جيت نقول عفسه، نسيت. هذا وين عندي زوج عفايس نقولهم لكم. يعني الاولى، لازم الواحد يحمد ربي بزاف بزاف، باش كاين عباد اللي راهم اكثر منا، والله راهم تسمع عندهم مشاكل تاع الصح، ماشي كيما حنايا les Algériens، شغل تقول له واش راك ça va، يقول لك اه ça va، شغل تقول شاورها في الجبل على ظهره. كاين عباد اللي صح عندهم مشاكل في الدنيا هذه، مرض، handicapé، عما ما يشوفش، ولا عنده 16 ولد. Bref, vous connaissez les problèmes يعني les plus importants على تاعنا. ما كل واحد يحمد ربي بزاف. هذه الاولى. Et deuxièmement، لا عندي un conseil très important اللي نعطيه لكم، اذا انا حبيتو تدوه دوه من عندي، واذا ما حبيتوش كيف كيف. جاب لي ربي، faites très très attention في يوتيوب. في يوتيوب كاين بزاف، جاب لي ربي كاين عباد externes اللي راهم ils font des vidéos actuellement et c'est des manipulateurs. والله العظيم جاب لي ربي، j'ai un pressentiment بلي كاين عباد ils sont en train de manipuler beaucoup de gens, donc faites très très attention. جا خاطرش دوكا يوتيوب بدا يدخلوا الغاشي بزاف و la population algérienne. وما تنساوش، في n'importe quel système، في n'importe quel pays، il y a le pouvoir وكاين الشعب، d'accord? Et puis dans tous les sens, il y a toujours des malentendus بيناتهم et tout. انا جاب لي ربي باللي في هذا le système هذا تاع يوتيوب، جاب لي ربي كاين des infiltrés اللي راهم يجوا لهنا pour manipuler l'opinion des gens. Donc هذا ما كان. Donc نتوما عندكم كيما يقول لك، دير عقلك هو ميزانك و avancer للقدام. هذا ما كان. انا je suis persuadé, en fait c'est pas جاب لي ربي بلي ça peut pas être ok, d'accord, liberté d'expression, tout ce que tu veux, mais جاب لي ربي derrière tout ça, il y a des gens مبعوثين et tout, juste pour fausser quelques propos ou bien pour faire un contrepoids واش صار دوكا، خاطرش tout ça c'est trop beau pour être vrai, hein. انا جاب لي ربي بالك انا موسوسه وما على بالي. J'espère que voilà، اذا كاين كش ما commentaire ولا حطوه من تحت وخلاص. Sinon هذه هي، جوزت une très très bonne année cette enfin العام اللي جاز، الحمد لله كما يقول لك. Donc voilà، هذه هي، تهلاو في راكم les gens و à bientôt. Allez, ciao.